Rüzgar'cığım, gelir misin? Babişin sana bir sürprizi var. Gel bakalım, ne varmış bu poşetin içinde? Görüyor musun? Aa! Hadi bakalım, açalım. Getir istersen böyle. Bakalım. En sevdiklerinden. Hepsi bir arada. Neymiş bu? Vay, truck playset, inşaat işleri. Ama bunun ucu iki tane ucu uzuyor. Uzuyor mu? Görmüş müydün? Hadi bakalım, açalım biz de bakalım bir o zaman. Dur bir saniye anneciğim, ben şurayı şöyle bir açayım. Bak anne. Şöyle adamlar. Evet. İş makinesi yaş. Ya. Evet. Çek bakalım oradan. Vay. Şimdi şunlara bir bakalım. Bu değişik bir şey. Bak bu da bunun Bu ayağı. çimento yapan iş makinesi mi? Bu da onun Bakıyorum. Şunlar. Bu böyle herhalde taşları falan Küçük. böyle kazıp kırıcı falan kepçe. bir tane. Vay, bu da böyle bir şu ev taşıma şirketlerinin kullandıklarına da benziyor sanki. Dozer, kamyon. Bu da kepçe. 2 tane kepçem var değişik. Bu Bu da var. Bu küçük, bu da büyük. Vay, adamları da var. Hadi çıkaralım bunları o zaman tek tek. Şurada onun ayağı. Ha, oraya mı takılıyor? Evet. Tamam. Şu kenarlara. Tamam. Hadi. Hadi bakalım. Ben onu açayım, sen onları çıkar hadi. Şimdi şunu çıkartalım. Vay, onu koy bakalım yere. Bebek gibi. Şöyle. Evet, hadi koy bakalım onu yere. Evet. Şimdi de Tam inşaat işleri vallahi. Evet. şunu çıkartalım. Saatin de pek şık yani, kazanın üstüne takmışsın. Ama bunun iki tanesi de yolları böyle Yola evet. Tamam. Hani yola böyle bir saniye. Yola asfalt döküyorlar. Evet, asfalt. Arkadaşlar yola asfalt dökünce böyle düzelten iş makineleri var ya, dozerler. Onlardanmış bu. Bu da böyle Evet. yapıyor. Bu da değişik bir şey. O da neydi? Taşıyan mı? Yok. Taşıyor mu? Yok. Ben bilemedim onu. Belki baba bilir. Bu da küçük bir kepçe. Evet, çıkarıyoruz. Hadi bakalım. Şunu da çıkar. Bunun burası da böyle. Hepsini düzelim de oynayalım. Bu da asfalt döküyor. Asfalt. Evet. Hadi çıkar oradan oğluşum. Evet. Ben sana nasıl uzadığını göstereyim mi? Hadi bakalım, bir göster. Vay. Vay. Ev taşıyor, gördün mü anne? Of. Gerçekten. Tamam, bunu da koyalım. Hı. Evet, başka neler varmış? Buradan da çıkıyor yine uzun bir şey. Yavaş, dikkatli çıkaralım. Hı. Vay. O da değişik bir şeymiş. Neymiş bu? Gösterelim arkadaşlar da görsün. Bu da sanırım böyle şeyi var, ipi var. Yukarıdan böyle bir şeyleri çekiyorlar herhalde, sarıyorlar o makaraya. Tamam mı? O makarayla çekip sarıyorlar sanırım. Evet, bu da böyle dursun. Başka ne var çıkaracağımız? Bir kepçe, değişik bir şey daha kaldı orada.
Kamyonu çıkar istersen. Bakın arkadaşlar şöyle açılıyor. Açılmıyor mu? Ben de böyle yapmak zorunda kalıyorum. Tek bir iş makinemiz kaldı. Bu da Of. büyük bir iş makinesi. O da büyük bir kepçe. Yüksekteki yerlere uzanıp herhalde oradaki toprakları, kumu, Evet. değil Bu mi? kralın en büyük kepçesi. Of. Kral bu. Kral mı? Evet. Kral kepçe. Evet. Şunu ben açmıştım. Bunun içindekileri de nereye takacaksak bir takalım hadi. Sanırım şuna takılıyor demiştin değil mi? Ayaklarıymış. Evet. Bir tane daha mı var şimdi ya? Evet. Oraya sabitliyor demek ki iş makinesi çalışırken. Kendini sabitliyor. Evet. Ben tutayım. Şuraya takmayı dener misin? Dur bakalım bir. Birazcık beceremedim ben onu sanırım. Tamam. Sen bir tak bakalım. Tamam. Ama ters oldu. Evet. Sen onu takarken biz şöyle şunlara bakalım. Çiğner çorbası. Ayrı bir çekici. Kepçeler. Bu da yükleri taşımak için sanırım. Bu da yoldaki asfaltları düzeltiyor. Kamyon. Rüzgar'ın dediği gibi kral kepçe. En güçlü kepçeymiş bunlar. Şurada bir şeyler daha görüyorum. Tamam. Hadi o zaman onları uzun sürecek sanırım. Şimdi takmayalım. Arkadaşlar sıkılmasın. Daha sonra devam ederiz. Hı hı. Hı hı. Bunu şuraya sabitleyelim. Hı. Tamam. Bunun bir boyu uzasın bakalım. Nasıl uzuyor bu boyu? Sanırım şunlar da şuraya giriyor değil mi? Evet. Evet. Bakalım. Dur. Sen çek elini. Şimdi kalbim çıkartıyorum bunu. Bizi ne kadar zorladı. Hı, tamam. Evet. Hadi kutunun içindeki her şeyi çıkar bakalım. Evet. Harika. Bunlar da yollardaki çalışma varken konulan uyarı levhaları. O adamların da var. Çıkar bakalım adamlarını. Dur bakayım. Adamlarımızı çıkar bakalım. Ben yardımcı olayım şuradan sana. Neymiş? Bu elinde bir kazmayla, kürekle çalışan bir adam. Bunlar biraz burada duracak mı bakalım? Bu da Hilti. hilti. Vay, bu yeri kazıyor. Oldu.
Evet. Evet. Onlar da herhalde variller. Şunlar da kazma taş parçaları mı? Bir saniye anneciğim, ben yardımcı olayım. Sen şunları bir şöyle koyalım. Evet. Ben yine yardımcı olayım. Bunu açıyor musun? Hop. Acımadı. Evet. Şu taşlara bir yardımcı olayım. Üzülmesin hemen. Halledelim. Evet. Hop. Ben oynadıkça onlar birbirine. Evet. Aynen. Evet. Şimdi bu iş makinelerinin her birinin ayrı bir görevi var. O zaman bunları ayrı yerlere yerleştirmemiz gerekiyor. Bunu alacağım. Hadi onu da çek o zaman. Bunları ayrı ayrı yerlere koyalım ki şöyle güzel görünsünler. Hepsinin ayrı görevleri var. Mesela bunun önüne de bir kaya parçası koyalım. Bu bunun üzerinde çalışıyor olsun. Bu da kepçe, bu da bunlarla çalışacak. Vay, mikserler, çimentolar, düzleştiriciler. Bu da asfalt yapıyor, bu da bununla. Bu da kamyon. Gerçekten. Evet. Bu da, Halının üstünde de zaten böyle bu da bir damper. inşaat alanında çalışıyormuş gibi oldu yani. Aynen. Hilti. Hiltici de. Evet. Hı hı, aynen. Şunları da yola koyalım şöyle. Vadilleri de. Hı hı. Aa, bunlar çekildi. Arkadaşlar dönüyor. Nasıl dönüyor? Vay, bir sağa bir sola dönüyor. Sola gideceği zaman soldan gidiyor. Harika. Arkası kepçeymiş değil mi? Aynen. Bu da böyle yukarıdan uzanıyor. Evet. Şimdi Harika. bu da ayaklarını tak. Acayip ciddi çalışmalar var burada. Kazı çalışmaları var. Taşımalar oluyor. Çekiciler kaldırıyor. Vinçler, kepçeler. Çimento hazırlanıyor mu çimento mikserde? Çikolata. Dönüyor mu o çimentonun başlığı? Dönmüyor mu? Evet, o zaman o çimentolar hazırlansın lütfen. Hilti çalışıyor. Yeri kazıyorlar, asfaltı. Şu hiltici arkadaş var ya bak burada. Şu an o acayip bir şekilde çalışıyor. Asfaltın yeri deliyor. Abi Evet. gel. Asfaltı döneceğiz. Asfalta mı dökecek çimentoyu? Evet. Hadi o asfalta döksün de şu dozer vardı ya. Bak. Çok güçlü oluyor değil mi bunların buraları? Asfaltın üzerinden geçerken böyle dökülen asfaltları düzeltiyor. Evet. Döküyor mu? Kaza mı yaptı? Evet. Bu da aynı şekilde mesela ben bunu tanımıyorum aslında ne işe yaradığını çok çözemedim ama. Ben biliyorum. O şey yapıyor. O mesela bir yardım olduğu zaman evler, küçük evlerden eşya taşıyor. Bence sanki Eşya. evet. Bu da büyük Onu büyüt evlerde bakalım, var. uzat bakalım bir nasıl oluyor. Bunlar ama tamamen inşaatla ilgili. Biz benzettik öyle ev taşıma şeyi ama o şirketlerin kullandığı büyük
Çıktı mı Rüzgar? Tamam, geri koyabiliriz içerisine. Tam inşaatla ilgili işleri seven arkadaşlar için çok güzel bir oyun setiymiş bu. Bunu babamız Toys Shop'tan almış. Kutusunu getir Rüzgar'cığım, gösterelim arkadaşlara. Çok minik ve keyifli bir oyuncak seti. Sanırım evet, oyuncak dünyası, Sandman. Şöyle gördüğünüz gibi Track Play Set diye geçiyor. Rahatlıkla Toy Shop mağazalarında bulabilirsiniz. Evet. Hepsini yeniden şöyle gösteriyoruz. Çok keyifli, minik ve güzel iş makinelerimiz, adamlarımız var, kamyonlarımız var, uyarı levhalarımız, mikserlerimiz, yine aynı şekilde görüyorsunuz. Küçük ve keyifli parçalarımız var. Biz bu seti çok sevdik, değil mi? Şimdi biz Rüzgar'la oynamaya devam edeceğiz. Size iyi günler diyoruz.